Mesdames et messieurs, bonsoir. Je vais vous faire quelques bruitages. Comme ça, vous pourrez les apprendre. La bouteille. Il faut taper la langue en bas. C'est très facile, vous allez voir. Le dauphin. Il faut inspirer du côté gauche ou droit. Ça dépend. C'est les meilleures explications que je puisse donner. Entendez-vous? Les petits oiseaux. L'hirondelle. Oui, bon, je vais faire la tourterelle. L'éléphant. Le chanteur d'opéra. Figaro. Le chien. Et pour finir, Edith Piaf.